hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun segunda, loron 11 fulan Setembru tinan 2023. No mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha publikasaun editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba nomeasaun Longuinhos ba Servisu Nasionál Intelijénsia sai polémika. I atu hatene kle'an konteúdu husi ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin editór Jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha editoriál ohin ko'alia kona-ba nomeasaun ba Longuinhos sai polémika. I konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Sin, ita-nia editoriál STL ohin nian kona-ba nomeasaun Longuinhos ba SNI ne'ebé ba sai polémika. Klaru, ita hotu sei akompaña kazu ida nomeasaun señór Longuinhos ba hanesan diretór ba SNI ne'e, daudaun rame, daudaun ne'e virál loos iha média sosiál sira. No mós média esprime sira rame tebes, ne'e kestaun ne'ebé maka ema hotu fó atensaun tanba kestaun ne'e Longuinhos ne'ebé hanesan daudaun iha kazu. La'ós Longuinhos hanesan entidade ne'ebé maka hetan konfiansa, maibé Longuinhos ne'ebé daudaun mós hanesan ema ne'ebé ho kazu. Hanesan ema ne'ebé ho kazu, ema públiku dúvidas loos ho ninia integridade ninian, hanesan bainhira lidera instituisaun sira hanesan SNI ne'e. Maibé ita, ha'u hanoin Xanana koñese di'ak liu ema sira ne'ebé maka atu ba asume kargu sira, liuliu iha hanesan instituisaun sira hanesan SNI ne'e. Tanba saida, servisu ida SNI ne'e, servisu ida ne'e bele katak, bele dehan katak ne'e vitál tebes, liuliu haree ba iha ameasas be interna, ameasas esterna, tanba nia mak haree liu ba iha buat ida informasaun. Kuandu falla iha uitoan iha ne'e de'it, ita problema tiha ona. Nia duni iha buat ida intelijénsia ne'e, servisu ne'e, nia haree liu ba iha kestaun sira ne'ebé ke sai ameasa, la'ós ameasa iha seguransa, ameasa iha ekonomia, ameasa saida de'it, nia servisu ne'e oinsá para nia atu bele deteta lalais para nia bele pasa informasaun ba iha ida relevante, ministériu relevante, bele toma medida sira ne'ebé lalais para bele prevene, halo prevensaun. Ha'u hanoin señór Xanana, hanesan Primeiru-Ministru, ema ne'ebé iha duni, la'ós saida, mas iha koñesimentu di'ak ne'ebé hanesan ema uluk gerrilleiru, ema ne'ebé komanda funu ida-ne'e, nia hatene saida mak papél husi instituisaun ida-ne'e nian. Tanba ne'e maka nia durante iha tinan hirak liubá haree buat ruma la loos, nia nomeia fali señór Longuinhos ba iha ne'ebá, ha'u hanoin katak nia hatene, mezmu ke señór Longuinhos daudaun iha problema liuliu liga ho kazu armas ilegais. Armas ilegais. Ha'u hanoin kazu sira-ne'e mós sei la sees, nia sei la sees, Longuinhos sei la sees, husi ne'ebá, prosesu justisa sei la'o nafatin, maibé mós hanesan Longuinhos hanesan entidade ne'ebé mak dala ruma Xanana haree katak iha duni, iha koñesimentu di'ak ba ida-ne'e, atu hala'o. Iha duni kapasidade para atu hala'o ida-ne'e. Tanba ne'e mak señór Xanana hili señór Longuinhos sai hanesan diretór ba iha SNI. Kestaun dala ruma nomeasaun sira mós iha razaun mós. Tanba ita haree katak durante ita haree durante ne'e intelijénsia ne'e la hanesan tiha hanesan intelijénsia. Ida-ne'e sai kestaun. Intelijénsia ne'e ninia servisu mak ba iha informasaun. La iha atuasaun. Atuasaun ne'e parte unidade seluk nian, unidade iha polísia ka, unidade iha PTL ka, Sira iha intelijénsia apenas fahe informasaun de'it. Nia só sekadar informasaun. Nia atu sai hanesan ema na'ok-teen mós la iha buat ida. Nia atu sai hanesan ema jogadór mós la iha buat ida. Nia atu sai hanesan ema ba rauta fo'er mós la iha problema. Nia atu sai hanesan ema sira la'o de'it estrada hanesan moras mentál mós la problema. Importante katak nia servisu ne'e haree ba informasaun. Maibé nia la iha atuasaun. I kestaun ne'e mós dala ruma hodi halo ezonerasaun ba iha diretór anteriór, sesante uluk. Dala ruma mós tanba mós iha atuasaun sira ba SNI nian ba iha kazu lumenus nian. Ne'ebé maka tuir informasaun, SNI mós envolve iha ne'ebá. Ne'e falla, ne'e falla. Dala ruma Primeiru-Ministru haree ho buat sira. Kauza, dala ruma ne'e haree ida-ne'e. Nia labele, instituisaun ida-ne'e servisu haree ba iha informasaun, ba iha intelijénsia ne'e, nia haree, nia fir, saida mak, kuandu loos, haree buat ruma maka iha ne'e, nia pasa ona ba iha ministériu ida ne'ebé iha unidade ne'ebé iha responsavel ba ne'e, para nia bele halo atuasaun. Mas kuandu nia haree intelijénsia, tau pistola, tau buat sira, ne'e la'ós intelijénsia. Ne'e polísia baibain ne'ebé mak nia knaar tau buat ne'e para atu asegura, kuandu iha problema nia bele halo intervensaun. Mas SNI hanesan intelijénsia lae, nia haree liu ba informasaun. Ne'e mak nia atu la'o de'it estrada, ka nia la'o hanesan saida de'it, iha kondisaun saida de'it, nia haree liu ba informasaun. Oh, iha kantor buat-buat sira nia hanesan cleaning service. Ne'e kala sira la problema, tapi nia servisu ba informasaun, keta iha ne'ebá mak keta iha membru governu balu, keta halo hela servisu la loos, nia pasa informasaun ba iha ne'ebá para deske iha ne'ebá, nia bele fó ba iha membru governu ne'ebé ba iha, ne'ebé altu uitoan bele foti medidas ba prevensaun sira-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e kazu ha'u hanoin liuliu ba haree ba iha, ita haree katak servisu ne'e, iha intelijénsia ne'e, ladún la'o tuir nia dalan. Ha'u hanoin ida-ne'e mós sai hanesan lisaun ida, ita hanesan nasaun foun, ne'ebé maka ita foin aprende hotu oinsá atu hala'o tuir ida-idak nia servisu ne'e. Xanana, dala ruma ho nomeasaun sira-ne'e, instituisaun sira halo nia knaar tuir lei ne'ebé, nia kompeténsia ne'ebé fó iha ne'ebá, para labele duplika nia sira kompeténsia, depois halo tuir sira-nia hakarak, depois viola tiha sira-nia papél ne'e rasik, buat sira. Oke, di'ak, ita mós dehan katak wainhira indivíduu ida konstitui ona hanesan arguidu tuir loloos labele nomeia ba kualkér pozisaun iha governu. Tanba wainhira nomeia ba pozisaun importante hanesan SNI sei baralla prosesu justisa. Hanesan editór nia hanoin? Sin, klaru, sei implika uitoan ba iha ne'ebá. Tanba nia hanesan diretór SNI, nia mós hola parte hanesan pozisaun hanesan intelijénsia, nia mós hanesan mós parte ida iha investigasaun. Ema atu hola desizaun mós dala ruma sei haree mós tanba ita haree katak buat hotu prosesu hotu ne'e, kuandu intervensaun ruma husi polítika ne'e kestaun hotu baralla. Ida-ne'e maka ita haree katak kuandu nomeasaun hanesan ne'e, satan, hanesan nomeasaun ba iha organizasaun sira hanesan, instituisaun sira hanesan ne'e kan nomeasaun polítika. Ne'e intervensaun polítika ne'e sei maka'as. Ne'ebé dala ruma, kuandu Ministériu Públiku atu halo investigasaun ba iha kazu armas ilegál nian, dala ruma mós bele afeta mós ba iha problema hanesan nia kargu ne'ebé maka nia dala ruma asume. Kuandu iha mós intervensaun polítika tan hosi governu, prezidente, problema. Nia labele halo. Dala ruma mós bele afeta ba iha mós hanesan pozisaun hanesan Ministériu Públiku, bele afeta mós ba iha sira prokuradór jerál sira iha ne'ebá, bele troka tun sai, buat sira-ne'e problema, bele problema. Maibé ita fiar katak Xanana sei la halo ida-ne'e, apezar nia Senhor Longuinhos hanesan diretór ba iha intelijénsia nian, maibé prosesu justisa sei la'o nafatin ba kazu sira para hetan loos, ba razaun saida maka Senhor Longuinhos tau armas iha ne'e ona. Karik nia mós hola parte hanesan instituisaun seguransa nian, nia mós tenke deklara ba públiku, para públiku hatene katak nia rai ne'e por razaun hanesan ne'e, para públiku la iha dúvidas. Tanba ita haree katak iha públiku kestiona, por ezemplu, hanesan ita hosi ita-nia membru FALINTIL sira, ne'ebé mak uluk sira iha armas, sira tun mai tenke obrigatoriamente kontribui ba pás no estabilidade hodi entrega armas sira durante tinan naruk sira iha kaer laran, entrega sira ba hotu iha komandu, depois sira fila ba vida sivíl, ba atu hala'o knaar hanesan instituisaun, maibé sira la rai kilat iha sira-nia uma. Mas agora kestaun maka Senhor Longuinhos rai kilat, tenke mós iha razaun ida atu justifika ba públiku katak tanba ida-ne'e mak nia rai armas iha ne'e. Para públiku bele komprende situasaun sira-ne'e, às vezes ke bele ema la kestiona ninia kargu sira dalam ne'e agora ne'e asume. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. I tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain, Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. I Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka Xanana aprende sai membru ASEAN. Tuirmai ezonera Vise-Ministru Finansas, Primeiru-Ministru Xanana rejeita. No ida tan maka Horta agradese Governu Xina, no tuir tan mai hanoin luan mak lidera SNI, no ikus liu mak nonu governu korrije lei grande opsaun, no mós iha hanoin, no hanoin rua husi Stanislau no reflesaun ida husi Padre Venâncio. Di'ak maluk sira, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka Xanana aprende sai membru ASEAN. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Sin, ita tenke hatene katak daudaun Timor-Leste prepara an atu sai hanesan membru plenu ba iha ASEAN nian. Ita hanesan nasaun foun, klaru, atu sai membru ba iha organizasaun sira hanesan ne'e, primeiru tenke hatene lai vizaun, misaun husi organizasaun ida-ne'e nian, liuliu iha parte ASEAN nian. Xanana komprende tanba hanesan nasaun foun ne'ebé atu hola parte iha organizasaun sira hanesan ne'e. Ita nia vantajen saida kuandu ita bá tama iha organizasaun sira. Ne'ebé nia bá atu akompaña ba iha enkontru sira iha ne'ebá. Nia bá para mós atu aprende, bá haree hatene saida maka loloos ne'e lala'ok husi organizasaun sira hanesan ne'e. Kuandu ita hola parte ona, oinsá mak ita atu hala'o ita-nia ema, sai mós hanesan atu hala'o ita-nia knaar iha ne'ebá hodi para ita mós bele hetan mós benefísiu ruma husi organizasaun sira ne'e. La sekedar ba ita tama tanba ita sai membru de'it, tapi mós ita tenke sei iha benefísiu ruma husi organizasaun sira hanesan ne'e, ita tenke. Tanba ne'e mak ita hanesan, Xanana dehan katak nia bá iha ne'ebá para atu aprende. Tapi ita dehan, tuir planu katak iha 2025 ne'e ita sai ona membru plenu. Signifika antes ita atu sai ne'e, ita tenke hatene saida organizasaun ne'e, nia papél ne'e iha ne'ebá saida, nia lala'ok nusá, oinsá ita bele hola parte iha organizasaun ne'e para ema labele dúvidas ho ita-nia kapasidade ba oinsá atu hola parte iha organizasaun sira ne'e. Realmente ita mós hanesan nasaun foun, maibé ita envolve mós iha organizasaun lubuk ida ona, ita sei lidera mós iha organizasaun balu, hanesan daudaun CPLP nian. CPLP, CPLP, G7 Plus, buat sira ne'e katak ita nasaun foun, ita aprende daudaun atu sai lideransa, ne'ebé la iha dúvida Xanana ema ne'ebé iha koñesimentu di'ak ba iha buat organizasaun sira ne'e. Ita fiar katak durante ninia mandatu tinan 5, ita mós hola parte ASEAN, i sei aprende, sei hetan benefísiu barak husi organizasaun ne'e. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Ne'ebá primeiru informasaun maka Horta nomeia embaixadór la haree ba partidu. Tuirmai kria pás iha Timor-Leste. Ida tan maka Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu fatin úniku, no tuir tan mai governu presiza buka restus mortais. Ida tan maka Brazil sempre apoia Timor-Leste, no ikus liu STAE organiza workshop. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika nian maka Horta nomeia embaixadór la haree ba partidu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e informasaun ne'ebé maka mai husi ita-nia prezidente, liuliu haree liu ba ema sira ne'ebé maka atu asume knaar hanesan embaixadór, hanesan reprezentante nasaun ida-ne'e ba iha país sira, país amigu sira. Tuir Horta katak ema sira ne'e sai ne'ebé ema ne'ebé duni iha matenek duni, liuliu iha koñesimentu iha língua. Tanba língua i mós iha koñesimentu kona-ba iha área diplomasia nian, ida-ne'e. Labele haree ba partidu polítiku. Kuandu iha partidu A, maibé nia iha koñesimentu ba iha diplomasia nian, iha koñesimentu ba língua, nia sei, katak nia merese. Nia merese duni atu asume kargu sira. Agora hanesan prezidente, nia labele fihir ema duni. Tenke hili nia timoroan sira ne'ebé maka matenek, ne'ebé mak iha koñesimentu di'ak para atu hola, para aprende mós polítika, oinsá atu halo relasaun país sira seluk, oinsá mós atu, oinsá ita bele hetan benefísiu husi ita-nia relasaun ho país sira seluk para atu kontribui dezenvolve rai ida-ne'e ba oin. ne'e. Ida-ne'e mak nia papél husi ita-nia diplomasia sira ne'ebé iha rai-liur, oinsá ita bele aproveitamentu sira iha ne'ebá, ita karik ita bele iha lori ema sira investidór sira mai investe ne'e, ba mós karik ita mós iha ita bele ita-nia produtu sira ne'e lori ba fa'an iha ne'ebá, buat sira-ne'e, interligasaun ne'ebé mak iha ne'e servisu husi ita-nia embaixadór sira ne'ebé maka destaka iha fatin ne'e país-país amigu sira-ne'e, oinsá mak nia buka oportunidade, oportunidade sira atu para ita mós bele, ita bele solve ita-nia problema sira rai-laran, por ezemplu, hanesan kampu servisu sira ne'ebé mak daudaun ita hasoru problema, oinsá mak ita-nia embaixada sira-ne'e buka meius para bele lori ita-nia joven sira emprega, bele ba buka, bele hola parte iha merkadu servisu iha ne'ebá. Ne'e, ha'u-nia horta prezidente ne'e, ha'u-nia ne'ebé ba furak, la haree ba partidu, maibé haree ba ema sira-ne'e para iha duni utilizasaun ba ita-nia rekursu umanu ne'e, tuir duni ema ne'ebé mak merese duni para hetan ba sira-ne'e. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina polítika. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka presiza konsiénsia redús kazu soe bebé. No tuirmai Parlamentu husu AMD hadi'a hariis-fatin merkadu Taibesi. Tuir tan mai reforma setór justisa presiza revizaun lei. No ida tan mak negosiante ativu merkadu Taibesi hamutuk 1573, no ikusliu negosiante Largo Lecidere hamutuk 315. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka presiza konsiénsia redús kazu soe bebé. Sin. Sin, ida-ne'e hanesan informasaun ne'ebé ita soe ba públiku para atu mós kuda konsiénsia ita-nia komunidade sira-nian kona-ba kazu sira hanesan ne'e. Ita na verdade katak iha problema soe bebé ne'e no moris ne'ebé mós aas. Ita-nia ho ita ransu livre, ladún kontrola ita-nia oan sira, joven sira, ho problema sira-ne'e hotu maka daudaun ne'e iha mós kazu sira hanesan soe bebé. Kazu sira mosu mós tanba iha mós menus kontrola husi inan-aman nian. Agora ida-ne'e la'ós de'it inan-aman nia responsabilidade, la'ós de'it governu, la'ós de'it Ministériu da Saúde, hotu-hotu tenke tau konsentrasaun ba iha oinsá mak atu prevene sira-ne'e. Kuandu ita-nia alin feto ruma, ita-nia oan ruma hetan, sofre ba gravida ruma la iha responsabilidade, ita tenke fó korajen oinsá para nia bele kuida bebé ne'e to'o moris, depois maka ita buka meius oinsá para hotu-hotu iha responsabilidade ba iha bebé ne'e, para bebé ne'e mós iha direitu para atu moris iha. Labele ba soe estraga, labele ba oho para soe tiha. Depois, kuandu nia tenke bá lakon tempu ba tiha iha prizaun ne'ebá. Ida-ne'e inan-aman nia papél, governu, autoridade lokál, hotu-hotu tenke kontribui. Igreja, liuliu igreja. Ida-ne'e hanesan tenke kuda mós doutrina sira Maromak nian, labele oho ema ne'e tenke kuda. Kuda mós iha joven sira para doutrina Maromak ne'e tenke kuda mós iha joven sira, para joven sira bele ransu livre, maibé mós tenke iha limitasaun para labele loos kazu sira hanesan ne'e. Kazu sira hanesan ne'e tanba ransu livre, la kuida ita-nia, la tuir ona doutrina Maromak nian, ita monu ba iha sala sira-ne'e, depois mosu ba sira hanesan ne'e, ita responsavel, ita tenke soe, depois ita bá hatán ba iha lori ba iha justisa. Ida-ne'e maka, ha'u-nia informasaun ne'e di'ak tebes, ita sosiedade sira, ita hein katak sira mós bele, ida-ne'e sira sei fó vijilánsia másimu ba sira-nia oan sira, kuida sira-nia oan sira-ne'e para hotu-hotu tau matan ba ita-nia jerasaun sira-ne'e para labele monu ba iha ba sira hanesan ne'e. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka profesores kontratu 56 kestiona saláriu. Tuirmai EBF no pré-eskolár la iha guarda eskola. Ida tan maka selebra Sagrada Eskritura, parókia realiza atividade reflesaun Bíblia. No tuir tan mai labarik 28 simu sakramentu batizmu. Ida tan maka profesores rua reforma, tolu iha prosesu, no ikusliu fatin hakmatek, kapeliña adorasaun perpétua. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun maka profesores kontratu 53 kestiona saláriu. Ita nafatin iha problema edukasaun. Sin, problema. I profesores sira. I profesores sira. Ne'e, kazu ne'e mós kleur ona, liuliu iha profesores sira kontratadu, profesores sira reklamantes, profesores sira voluntáriu, i sira-nia problema sira-ne'e kuaze ita la iha serteza, la iha klareza mós ba iha problema ida-ne'e. Governu tenta atu rezolve, maibé na realidade la iha serteza ba iha. Profesór kontratadu sira halo mós hanesan ne'e mós, iha governu atu rekruta, atu muda rejime karreira profisionál sira-ne'e para atu bele emprega sira iha ne'ebá, atu fó direitu sira, direitu hanesan profesór sira. Maibé na realidade mós buat ne'e sai ke ne'e, sai problema, ida-ne'e maka mosu nafatin. Ita foti iha ita-nia STL ohin nian para hotu-hotu tau atensaun, liuliu Ministériu Saúde nian, Ministériu Edukasaun nian, atu tau matan ba iha manorin sira ne'ebé daudaun iha problema. Ema ne'ebé dedika nia an tomak durante tinan barak, tenke tau matan ba sira-nia direitu ne'e para sira fokus ba oinsá atu prepara ita-nia oan sira, ita-nia joven sira ne'ebé maka aban-bainrua hodi nia prepara nia para aban-bainrua hodi lori rai ida-ne'e ba oin. Ohin iha ne'ebá problema maka Ministériu Edukasaun ladún sériu, ladún sériu oinsá atu rezolve problema ne'e. Desde tinan hira kedas, problema profesór voluntáriu, profesór kontratadu, problema. Iha tan governu ida anteriór daudaun, mós iha tan profesór ida, rekruta tan profesór ba iha eskola ba uma, ida-ne'e mós hanesan kestaun ida ne'ebé maka kria tan problema iha Ministériu Edukasaun nian, nia seidauk rezolve profesór voluntáriu, profesór sira ne'ebé mak kontratadu. Maibé iha tan rekruta tan profesór sira iha daudaun profesór ba eskola. Kria tan problema tan. Ne'e problema ne'ebé maka governu anteriór la iha, la iha Ministériu Edukasaun. Ita hein katak Ministra Edukasaun sei buka dalan oinsá atu bele neineik rezolve, gradualmente bele rezolve problema sira-ne'e, nune'e profesór, área tanba husi pré-eskolár, pré-primária, to'o universidade, parte iha tutela iha Ministériu Edukasaun ne'e, ne'ebé ohin sira sei buka meius para rezolve. Liuliu profesór sira ne'ebé daudaun hanorin iha eskola sira-ne'e tinan barak ona. Nein hetan rekoñesimentu ida hosi ita-nia governu, estadu, ho ida-ne'e, ho ne'e, ita ho governu ministra foun ida-ne'e bele mós buka meius atu bele rezolve lalais, para nune'e sira fokus ba iha atu prepara ita-nia estudante sira, oan sira, ba futuru ne'ebé di'ak liu. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun. Ita kontinua fali ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Ne'ebé informasaun tolu. Primeiru maka UNFPA, governu kolabora hatún taxa mortalidade. Tuirmai Prezidente Repúblika husu governu hadi'a ospitál referál, no ikusliu Japaun entrega suplementu ba Ministériu Saúde. Husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka UNFPA ho governu kolabora hatún taxa mortalidade. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e haree liu ba iha kooperasaun ho ita-nia Organizasaun Nasoins Unidas nian ba iha, liuliu ba iha fundu populasaun nian. Ohin ida-ne'e, buat ida-ne'e ke ne'ebé presiza tebes ita tenke halo. Ita, ne'e mós parte ida hosi ita-nia governu ne'ebé maka atu investe osan uitoan ba iha, liuliu iha saúde, hodi tau matan liu ba iha saúde hela ba iha, ita iha ne'ebá para tanba papél ne'ebé atu asegura ema nia vida ne'e barak liu iha saúde. Labele haree de'it katak ema nia malnutrisaun, buat sira hotu. Malnutrisaun parte ida, maibé mós se ita haree katak atu prevene buat sira-ne'e, liuliu iha saúde ne'e. Tenke iha sentru saúde sira-ne'e, tenke mós iha ho ninia médiku sira ne'ebé maka natoon sufisiente para bele hodi haree ba ema sira iha ne'ebá halo tratamentu ba iha ne'ebá. Ita haree ita fenómenu ne'ebé ita haree katak foin daudauk ema kuandu ró hosi Xina nian mai ne'e, eti ema sira ba iha ne'ebá, hadau malu ba iha ne'ebá, sira hotu hakarak ba halo tratamentu iha ne'ebá. Mezmu iha ne'e, ida-ne'e iha, ita bele haree katak iha fenómenu ida ne'ebé ke katak ema ne'ebé mak atu halo tratamentu loloos ita iha fasilidade seguransa saúde ne'e nian ema bá halo tratamentu ne'ebá. Maibé sira hakarak liu bá halo tratamentu iha ró ida mai Prozac hanesan, mai hanesan loron ida hotu tiha ne'e bá tiha la hatene, kontinuasaun ba ita-nia halo tratamentu ba ita-nia ita la hatene. Loloos sira fó konfiansa ba ita-nia médiku sira iha sentru saúde sira-ne'e para kontinua iha nia kontinuidade ba iha tratamentu sira-ne'e. Maibé ida-ne'e mak ha'u hanoin. Kada fulan ita bele kontrola, kontrola. Kada fulan ita, depois bele la, ai, hemu la, komu hemu moruk la di'ak, bele bá fali, iha nafatin iha tratamentu ida ba kontinuasaun nian, para bele kura duni ne'e moras ne'e. Agora ita haree katak iha kestaun ida-ne'e, mas tanba iha ne'e, iha seidauk iha, liuliu iha parte ida be osan ba atu ba iha populasaun ne'e fraku tebetebes. Ba iha saúde ninian, ba iha oinsá atu kria kondisoens ba ema populasaun ne'e para atu moris di'ak, moris saudavel ne'e seidauk iha. Ha'u hanoin ne'e papél saúde, papél husi ministériu ida-ne'e, oinsá atu matan ne'e, ne'ebé ho kooperasaun sira ita hein katak sei bele iha mudansa ba iha área ida-ne'e nian para bele iha duni bele redús, tuir taxa ba mortalidade inan, bebé, obat sira. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka folin foos sa'e, Parlamentu aseita fó subsídiu. Tuirmai redús konfrontu rai-laran ho kampu servisu. No ikusliu maka mai governadór provínsia Hunan lansa kooperasaun agrikultura. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka folin foos sa'e, Parlamentu aseita fó subsídiu. Editór, nia komentáriu ba tiha. Sin, folin foos ne'e daudaun sa'e maka'as tebes. Loos. Hanesan ho ita-nia situasaun ekonomia rai-laran ne'e prejudika tebetebes. Liuliu nia atu sosa de'it foos ka outro ida ba han. Ho família ne'ebé ita kultura Timor-Leste ne'e, Timor ne'e memang ho família boot. Boot. Ne'e, saláriu, saláriu ki'ikoan, família boot, saláriu ki'ikoan, sasán sa'e. Sasán sa'e, problema boot. Ne'e hanesan karik atu oho, karik atu dehan atu oho, oho tiha de'it ona, ne'e hanesan oho de'it ona. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e ita hein katak ne'e informasaun ne'e memang, mezmu seidauk iha atuasaun konkreta husi ita-nia governu, oinsá atu bele halo intervensaun no merkadu ka atu fó subsídiu ruma ka aktu sira-ne'e bele rezolve problema ida-ne'e. Ita hanoin katak, mas ida-ne'e informasaun ne'ebé maka ita iha kontinuidade para ita fó nafatin atensaun ba iha ita-nia governu oinsá bele atu fó solusaun ba iha problema ne'e. Tanba foos daudaun sa'e maka'as, governu labele hein de'it, tenke tanba de'it Índia ne'ebá, sira kansela sira-nia importasaun ba foos ba rai-liur, ne'e maka ita tenke hein para atu, hein para hamlaha mate de'it, maibé mós tenke buka meius iha, ho país sira seluk, ne'ebé mak bele ita bele importa foos husi ne'ebá para ita hodi bele rezolve problema sira hanesan ne'e. Parte agrikultura ne'e mós tenke servisu maka'as ona para ita bele redús ona, oinsá para ita bele iha duni, pelumenus ne'e, bele taka duni ita iha ba iha nesesidade ita-nian ne'e, liuliu ba iha foos ne'e ita bele taka. Ita rai sira iha poténsia para atu bele halo natar, ita tenke halo ona, halo kuda ba batar ita tenke kuda ona, para ita bele redús importasaun sira-ne'e. Se lae, hanesan ne'e problema boot, ita hanesan ema sai ema dehan ne'e, ita Timor, ita ne'e to'o osan natar iha estranjeiru. Ita ne'e, Vietnam. Ami investimentu ba iha agrikultura tenke maka'as, provizoriamente governu tenke buka ona dalan ba iha país sira ne'ebé mak bele ita bele importa foos para bele rezolve ona problema presu foos ne'ebé sa'e maka'as ne'e. Se ita dependénsia ba iha de'it Índia, ita sei hasoru problema, ita mós bele sei hamlaha, iha fulan rua tolu tan mai ita sei hamlaha, sei piór liu tanba ita hamlaha, ita maioria populasaun rasik ne'e dependénsia hotu ba iha hahán no sira liu. La balu halo to'os, halo natar, maibé ba para konsumu de'it. Maioria maka la halo to'os, sira hotu nia to'os mak iha merkadu, iha lojas, sira hatene ne'e problema boot ba iha populasaun iha rai-laran. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina hitu, ho nia rubrika desportu, ne'ebé desportu internasionál de'it. Tuirmai kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Xanana kunjungi kapal Rumah Sakit Angkatan Laut Tiongkok. Tuirmai ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Pájina 10 jerál, iha ne'e mak mós informasaun ida kona-ba Xina apoiu livru 1000 ba Ministériu Edukasaun. No tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12 figura, ne'ebé figura internasionál ida, Sekretáriu Jerál ONU António Guterres. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.